y fue un hitazo, los payasos desde el principio. Y cuénteme un poquito, bueno, a mí me gustaría antes de que me contara sobre los cocos, porque tengo un dato que usted quiero que me corrobore, que usted solamente perdió una vez la cabellera siendo el Indómito y fue con el perro Sí, aguayo. exactamente, es la única vez que yo he perdido mi cabellera con el perro aguayo. Y como indómito gané la cabellera de Barba Negra, la cabellera del Bello Greco, la máscara de Anubis, la cabellera de Centella